Marlunngorneq juunip 16-iat 2020. Nalunnguarfiup Atuarfiata inersuani inuppaalussuit katersuussimapput. 10. klassimi aammalu specialklassimi atuartut atuarnertik naggataarlugu allagartartaartinneqalermata. Aallakaatitami matumani takusinnaavatit tusarnaarlugillu oqaaseqartut aammalu allagartanik agguaaneq akissarsisitsinerlu. Siulliulluni oqaaseqarpoq atuarfiup pisortaa Dan Christensen, taassumalu oqaaserisai ilinniartitsisup Annalise Kreutzmannip kalaallisuunngortippai. Atuarfiup pisortaa tikilluaqquarput, vi byder Dan velkommen. Hvor er det dejligt at se så mange mødt op, og så flot, I har pyntet jer til en festlig aften. Velkommen, også fra mig. Det var uden for ord. Det var det. Tikilluaritsigooq, nuannerooq, imaattoq taama amerlatigisut takullugit, taavalu aamma assut sakkortusimasut. Alutornaqaaq. Kære 10. årgang, kære afgangselever. Asasakka atuarunnaartut. Så blev det jeres tur til at sige farvel til jeres elskede skole, jeres super dygtige lærere og jeres elskede klassekammerater. Men vi er her jo endnu. I er her endnu, og jeres familier står last og brast omkring jer. Tassa ilissi atuarfissinnut, nuannarilluakkassinnut, ilinniartitsisussinnut, pikkorissunut, atuaqatissinnut, asasassinnut inuulluaqqusilerpusi. Kisianni suli maaniippugut. Ilissi aamma suli maaniippusi. Ilaquttassi taperserluarpasi immaqalu ipeqaruminaatsillusi. Det skal nok gå. Ajornavianngilaq. I disse dage, så er vi på skolen ved at lægge sidste hånd på næste skoleårs planlægning. Grønlandsk, dansk, matematik og hele det store faglige kludetæppe skal jo være klar, ligesom på ungdomsuddannelserne. De skal også være parate til at modtage jer i august. Mange af jer er klare. I har opnået de resultater, der skal til, og nogen har sprængt den personlige ramme. Andre kunne jeg da godt have ønsket et lidt større resultat for, men I har alle ydet en stor og flot indsats. Ulluni makkunani ukiup atuarfiusussap tulliani pilersaarusiornerat ineriartuaarput. Kalaallisoornerit, qallunaatoornerit, matematikkernerit, atuartitsissutillu allat piareeqqasussaallutik. Soorlu aamma ilissi ingerlariaqqiffissasi taamaattut. Taakku aggustimi tikilluaqqunissassinnut aamma piareersarput. Ilarpassuasi piareersimapput. Piumasaqaatinut angusasi ajunngillat. Ilassi inuttut piginnaasatik qaangerpaat. Ilassili aamma angusarinnerunissaat kissaatigisimagaluarpara. Kisiannili tamassi kusanartunik annertuunillu pilliuteqarpusi. Når I tænker tilbage på jeres tid her på Nalunnguarfiup Atuarfia, så håber jeg, at de mange undervisningsforløb, tiden i klasserne, faglokalerne, lejrskolen, foredrag, erhvervspraktik med mere er det, der står skarpest. Jeg tror måske også, at den nye elev i klassen, de udfordrende konflikter mellem hinanden, ture og aktiviteter uden for skolen vil stå mindst lige så klart. Teater, musik, biograf, skidage i naturen og ture ude i naturen. Jeres egne ture med hundeslæde, i båd, i hytter, gode fiske- og vandreture. Maani Nalunnguarfiup Atuarfiani atuarsimanersi kingumut eqqarsaatigigussiuk, atuartitsinerpassuit, atuaqatigiinni inuuneq, asiarsimaneq, oqalugiarfigitinneq, suliffeqarfinnillu misiliinerit eqqaamassagisi qularinngilara. Isumaqarpunga atuaqatitaarneq immissinnut iliorfiginnittarneq ataatsimoorluni atuarfiup avataanut paasisassarsiornerit eqqaamalluarumaarisi. Isiginnaartitsinerit, nipilersornerit, filmeriarnerit, sisoraarnerit, pinngortitamiinnerlu eqqaamajumaarisi. Nammineerluni qimussernerit, umiatsiami angalanerit, illuaqqaniinnerit allallu eqqaamajumaarisi. Uanset hvordan, så har det været med til at opbygge jer som mennesker med klare holdninger, ønsker og drømme. Vær bevidst om, at I ikke er færdigbygget. Hverken fysisk, eller mentalt, eller menneskeligt. Det bliver vi aldrig. Vi udvikler os hele livet. Glæd jer. Qanoq iliornerit tamaasa aqqutigalugit ilissi inuttut isummersornikkut kissaatitigut sinnattuaqinerillu ineriartorfigaasi. Eqqaamagisiuk suli inuttut naammassinnginnassi. Timikkut, tarnikkut inuttullu. Naammassinavianngilagummi inuuneq tamarmi ilinniarfiummat. Qilanaarutissaqarpussili. I startede i trin 1 i 2010. Verden var stor og åben for jer, men også mentalt i hele verden. Internationalt, der bekymrede vi os samtidig med, at vi glædede os over en mere åbenhed. Kina var godt i gang med deres helt eget rumkapløb, som startede allerede i 2007. Nordkorea gav godt nok lidt panderynker, og specielt Japan var stadig mere usikker på fremtiden og havde allerede spionsatellitter sat op for at holde øje med Nordkorea. Mere åbenhed og samtidig mere lukkethed. I Grønland var man godt på vej i en god balance med EU. Man var midt i et partnerskab. Selvstyret var godt et år gammelt, og grønlandsk nu endeligt det officielle sprog. 2010-mi alloriarfimmi siullermi aallartippusi. Nunarsuaq angisooq ilissinnut ammaanneqarpoq, aammalu nunarsuarmi inooqataanikkut. Nunarsuarmioqataanermi ernummateqarnerup paarlattuanit ammanerulerneq nuannaarutigaarput. Kina 2007-mi avataarsuanngusaannermi pilersaarusiornermik aallarnissaavoq. Korea Avannarleq qinngulutsitsivoq, ingammillu Japani siunissamut ernumalersitsivoq, satellitsinik alapernaarsuutinik Koreamut avannarlermut alaatsinaatitsilermat. Ammanerulerneq matoqqanerulernerlu ataatsikkoortillugit. Der er heldigvis stadig et stort fællesskab til Danmark, og mange samfundsfunktioner fungerer i det fællesskab. Men det er Grønland, der er suveræne i egen udvikling. Og om få år er det jer unge mennesker, der står med roret og vælger fart og retning. Vælg med omhu. Tag bestik af vind og vejr, af brændstof, forplejning og personlige evner, men træf jeres eget valg. Vær aktiv i samfundsdebatten. Kun sådan kan I udvikle jer som mennesker, og kun sådan kan landet udvikle sig som nation. Nunarput EU-mut qanillattorpoq peqatigiilerlutillu. Namminersornerulerneq ukioq ataaseq ingerlareersimalerpoq 2010-mi. Kalaallisullu oqaatsit salliutinneqarput. Danmarkilu ataatsimoornerput qujanarpoq inuiaqatigiinnilu ikioqatigiiffigut amerlaqaat. Kisianni nunatta ineriartornera naliitsuuvoq. Ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata ilissi aquut tigugussiuk ineriartornerup sukkassusaa sammivissaalu aqulissavarsi. Aalajangiilerussi eqqarsarluaqqaarumaarpusi. Silasioqqaarisi isaasalerlugu. Orsussaqarnersoq, isumaginnittussaqarnersoq, inuttullu piginnaassutsisi qinersinissinni atorluarisigit. Inuiaqatigiinni oqallinnerit peqataaffigisarsigit, taamaaliorussimi inuttut ineriartussaasi, nunarpullu nunatut taamaaliorutta ineriartussalluni. Om lidt står I så med jeres første skolebevis på jeres kunnen og viden. Vi havde håbet for jer, at I kunne fuldføre det også med en eksamen. I stedet står der en kort notits om, at eksamen ikke blev afholdt i år på grund af corona. Husk nu, at jeres bevis kun er dig, og kun en meget, meget lille beskrivelse af hele dig. Erniinnaq atuarsimanermut uppernarsaat ilisimasalik piginnaasanillu takutitsisoq tigussavarsi. Neriussimagaluarpugut misilitsinnikkut naammassissasusi. Paarlattuanit corona pillugu misilitsittoqannginneranik naatsumik allaqqasoqarpoq. Eqqaamassavarsi allagartap annikitsuinnarmik illit inuttut oqaatigimmatit, tassa maannakkorpiaq qanoq ittuunerit. Og det er kun i det her øjeblik, lige i det her nu. Om kort tid, så er I et nyt sted, både fysisk og i livet. Nye erfaringer, ny viden, nye tolkninger og holdninger vil I blive mødt med og formet af. Og I har værktøjerne til at møde disse udfordringer. Ikke mindst værktøjer til at forandre jeres egne vilkår, jer selv og jeres formåen. Piffissaq sivitsunngitsoq inuunermi allamiissaasi, misilittakkat nutaat, ilisimalikkat nutaat, isummersuutit allallu nutaat, nalaattarumaarpasi ilissinnik ilusilersueqataasussat. Tamakku nalaannissaannut sakkussaqarpusi minnerunngitsumik atukkassi ilissi nammineq piginnaasasilu sakkussaqarfigilissavasi. I har endda den fantastiske egenskab også at kunne se og glæde jer over jeres kammerater, når de flytter sig fagligt og personligt. Også når de går i en anden retning end den, du selv har valgt. Ilissi piginnaasamik torrassuarmik piginnaasaqarpusi, ilasimi inuttut atuagarsornikkullu nikikkaangata nuannaarutigisarpasi, aamma allamik ilinnit allaanerusumik qinersisimagaluarpataluunniit. Jeg ønsker for jer, at I kan holde den evne hele livet. Møde nyt, være bevidst om, det er et øjebliksbillede, at både du selv og din omverden forandrer sig. Men forbliv dig selv med dine værdier og holdninger, selvom også de forandres. Neriuutigaara taanna piginnaassuseq inuunersi tamaat pigiumaarissi. Nutaanik misigisaqaraangassi nalussanngilarsi issarnerinnarmik misigalugu, tassami illit nunarsuarlu allanngoriartorput. Kisiannili illiujuarit, pingaartitatit isummatillu allanngorarpataluunniit pigalugit. Med en sådan indstilling kan du bestige bjerge, tage uddannelser, gøre noget godt og vigtigt for dig selv og også for dine omgivelser. Jeg vil glæde mig til at følge jer på jeres videre færd. God tur, og tillykke med jeres afslutning på folkeskolen. Taamatut isumaqaruit qaqqarsuit qaqisinnaavatit ilinniagaqalerlutit ilinnut avatangiisinnullu pingaartunik assigiinngitsunillu iliuuseqartarit. Siunissarsi angalaffigisassarsi qilanaaralugu malinnaaffigissavara. Ingerlalluarisi meeqqat atuarfiannillu soraarummeernissinnik pilluaritsi. Tulliulluni oqaaseqarpoq Qeqqata Kommuniata borgmesteria Malik Berthelsen. Tulluusimaaqaanga nunatta siunissami ingerlaqqinnissaanut ukua inuusukaat ingerlaqqittussat persuarsiorlunga oqaaseqarfigisinnaagakkit. Ilumut ullut sukkassusii tupinnaqaat. Ukiut qulit matuma siorna inuiattut assuutigut atorlusigit ilaquttassinniit persuarsiutigineqarlusi atuaneqqaarnissinniit aamma tassa angajoqqaassi misigilerikatappaat ullussinniit tingilerikatattusi. Ullumikkut meeqqat atuarfiat naammassillugu allagartartaarnersi atuaneqqaarnissitulli angajoqqaassinniit persuarsiutigineqaraluartoq qularutiginngilara angajoqqaasi pinngitsooratik aamma ernumanermik qamuuna pigisaqarmata. Soorlumi apersortikkassi tussiutigineqartut ilaat ullumikkut ilissinnut tulluartillugu ilaatigut ima taallartaqartoq issualaassavara. Savatut amaqqut najugaannut tassa maanna aallalerpusi, pillusi anaanat qullilipput ulloqarmat perloqartunik. Ernumasaarinianngilanga, tassami inuunermi misigisassasi nutaat pissanganartut nuannersullu ilaatigut angajoqqaasi qimallugit ingerlariaqqittussanngorpusi. Ilumut ilissiulluni aatsaat taamak inuunermik nuannerunartigisumik. Ukiuni qulersuarni tassa meeraanissinniilli ilageereersimallusi inuunermilu ilissinnut pingaarutilimmik ikinngutigilersimasasi ilaatigut immaqa qimakkallartussanngorpasi. Ukiunilu taakkunani ilinniartitsisorisartakkassi sakkut assigiinngitsut ilissinnut tunniussaat ingerlariaqqinnissassinni atortussanngorpasi. Aammalu nutaanik ikinngutitaartornissarsi ornillusiuk. Taamaattumik oqaluussisartup oqaasianiit oqaatsit ukua aamma ilissinnut tulluartillugit tigulaarfigilaassavakka. Qiimasaarniarit inuusuttutit inuusutsillutit. Uummatit nuannaarniarli inuusunnerpit ulluini. Aqqutigiumasatit aqqutiginiakkit isivillu alianaagisaat malillugit pisarlutit. Eqqaamassavalli qanoq iliorninni tamani Guuti akisussaaffigaakku. Ilissilu angajoqqaat ullumikkut annertuumik tulluusimaarutissaqarpusi. Ilisimassavarsilu kommunitta siunissami ingerlalluarnissaanut qitornasi tamaviisa atorfissaqartikkatsigit. Tassami Sulisitsisut Peqatigiiffiata ilaasortaminik siorna misissuitsinermini paasivaat nunatsinni sulisinnaasunik ikinnerpaamik 1000-inik amigaateqarlutik. Aammalu aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naatsorsorsimavaat ukiut 30 qaangiuppata, tassa uagut utoqqasaanngulerutta, sulisinnaassusilittut ukiullit nunatsinni 10.000-inik ikilisimanissaat. Taamaattumik ilissinnut angajoqqaanut oqaatigeqqissavara qitornasi tamaasa nunatta kommunittalu atorfissaqartippai. Ilissinnut eqqaasitsininnut pissutigivara kommunerput tamaat ataatsimut isigalugu inuusuttuutisi kisiisa eqqarsaatiginagit atuartut ukioqqortusiartornerminni inortuisarnerisa atuanngitsoortarnerisalu annertuumik qaffakkiartortarnerat kommunalbestyrelsimiit ernumanartutut isigigatsigu. Paasivaralu Ileqqoq tamanna nuanninngitsoq aamma ilinniarnertuunngorniarfinnut inuussutissarsiutigalugulu ilinniarfinnut ingerlaqqinnermi ilaatigut aamma attatiinnarneqartartoq. Ilissinnullu isersimasunut tamanna apeqqutigiumavara ilumut tamanna kommunitsinni inuusuttuunerup ilisarnaatigissaneraa. Naamik, peqatigiilluta tamanna nuannersumut saatittariaqarparput. Piffissamik atuarfimmillu ataqqinnittuuneq nuannersumik tulluusimaarnartumillu kommunitsinni inuusuttut ilisarnaatigilernissaanut ilissi inuusuttut angajoqqaallu tamassi peqatiseraassi. Tamanna angusinnaagutsigu tulluusimaarujussuassaanga. Upperaaralu suleqatigiinnitsigut tamanna angusinnaagipput, tassami imminut piumaffigineq akeqanngilaq. Soorluli nunarsuarmi niviarsiaqqat tusaamaneqarnerpaat ilaata Malalamik ateqartup nunamini niviarsiaqqat nukappiaqqasuulli atuartussaatitaasariaqarneranik ilungersuuteqarnini pissutigalugu niaqqumigut aallaaneqarsimasup aammalu Nobelip nunarsuarmi eqqissisinissaq pillugu akissarsiaritittagaanik akimanerpaamik akissarsisinneqarsimasuni nukarlersaasup ilaatigut nunarsuarmioqatigiinnut ima oqariartuuteqartoq: Meeqqap, ilinniartitsisup, atuakkap aqerluusallu nunarput allanngortissinnaavaa. Malala issuarakku ima isumaqanngilanga kikkut tamarmik nakorsaallutillu inatsisilerituusariaqarnerannik piumasaqarnermik. Tassami kommunerput innuttaasullu ingerlalluassappata meeqqerisut meeqqerillaqqissut toqqissilluta meerartatsinnik qimatsivigisinnaasagut, socialrådgiverit meerartatsinnik ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisunik ikiuisinnaasut, sanaartornerup iluani suliallit assigiinngitsut sanaartugassaatitsinnik kusanartunik suliaqarsinnaasut, piniartut pinerrarissut kalaaliminertorsinnaajuaannarnissatsinnik qulakkeerinnittussat, kommunimilu pinngortitatta alutornartup pikkunartullu nunarsuarmioqatitsinnik oqaatsinik eriagisaqaratik nittarsaassisinnaasut amigaatigalugillu atorfissaqartippagut. Taamaattumik ilissi inuusuttut eqqaamassavarsi assigiinngitsunik tamassi pikkoriffeqarassi, ilaat kisitsinernut, ilaat oqaatsinut, ilaallu assassornermut. Ilissinnullu oqaatigissavara pingaarnerpaanngilaq faginut tamanut qaffasinnerpaamik karaktereqarnissaq. Pingaarnerpaavoq suliffimmut piffissamullu ataqqinninneq Sulisitsisullu suliakkiutaannut naammassisaqarsinnaassuseq. Taakkua pigigussigit taava suliffimmi erligineqassaasi. Asasakka inuusuttut, ullut sukkaqaat, inuuneq aamma sivikeqaaq, periarfissat ilissinnut periarfissiissutigineqartut kiffaanngissuseqarnissinni atorluarniarisigit. Imminut inorsilluni siunissamut takorluuineq killeqanngilaq. Isumassarsiaq aamma qanorluunniit mikitigisoq kingusinnerusukkut qanorluunniit angitigilersinnaavoq. Uanga borgmesterinngorsinnaaguma ilissi sunngorsinnaavisimita ilaa? Taamaallumik sumilluunniit fantasiivataartarniaritsi. Qilanaarpungalu siunissami sinnattussi suugaluartulluunniit piviusunngortissimagisi takunissaanut taamanikkornissaanullu ilumoorlunga tulluusimaaqatigiumaarpassi. Ingerlariaqqiffissassinni ajunnginnerpaamik nuannisarluarnissassinnillu kissaallusi meeqqat atuarfianni naammassinissinni ilaquttasilu tamaavissi pilluangaaritsi. Isumaqarpungalu inuusuttatta atuarfimminnik naammassinninnerat persuarsiutigalugu aammalu ukiuni taakkunani ilinniartitsisorisartagaat atuarfiillu pisortaat meerartatta ingerlalluarnissaannik sukataaqataasimasut pillugit tamaavitta nikueriarluta qutsaviginiarlutigit pingasoriarluta hurraarutigilaassagigut. Inuusuttut uku allagartartaartut pilluaqqullugit siunissami tamanik ajunnginnerpaamik kissaallugit. En, to, tre. Qujanarlu. Borgmesteri oqaaseqareermat atuarfiup siulersuisuiniit Karla Olsen oqaaseqarpoq. Atuarfiup siulersuisui sinnerlugit 10. klassimi atuartuususi qamannga pisumik soraarummeernissinni uummammi pisumik pilluaritsi. Tassa meeqqat atuarfiat qimattussanngorparsi. Qularnanngitsumik misigissutsit amerlasuut atorsimassavasi ulluni makkunani. Ilaatigut atualeqqaarassili atuaqatisi sanilisi kammassuartaarisimasasi atuaqatigeqqissinnaajunnaarassigit aammali ilimagaara inuunerup ilaani ilinniarfinni ingerlaqatigisussanngorpasi imaluunniit suliffimmi sumiluunniit. Meeqqat atuarfiat imaannaanngilaq, piumasaqaateqartaqaaq, unammisassat amerlanerpaat atuarfimmi misigineqartarput. Nuannersut nuanniitsullu ilinniartitsisut amerlasuut naapittarsimassavasi. Aammalu aalajaatsut atualeqqaarassili nalunngisasi. Aammali tamaavimmik nuannarineqarsinnaanngillat. Kisianni inuunerup tamakku ilagivai eqqarsassanngilarsi ilissi imaattuugassi taamaanneqartusi. Inuit tamatta assigiinngissutsitsinniipput taanna. Ilissimi qitiusussaavusi ilikkartariaaserpullu tamatta assigiinngitsuuvoq. Tamaavitta maani pinngitsoqarata nalunngilarput, miserrutissaanngilaq. Angusassi kisitsisertai immaqa aamma pingaartippasi. Taakkulu mianernartuusinnaapput. Tamassimi assigiimmik angusaqanngilasi. Tassaniiginnarpoq tamassi immikkut pikkoriffeqarnersi. Uanga inuttut pingaartitaraara iliuuseqarsinnaassuseq. Ilaatigut assersuutigaanni pikkorinneqartinnissaq anguniaannarneqalertoorneqarsinnaagami. Immaqa iliuuseqarneq isiginngitsoorneqarluni aamma ilimagaara taamaattassaasusi. Taamaammat iliuuseqarnikkut timitaliisinnaassusersi ilissi nammineq ilisimasiuk upperalugulu. Kisitsisit pingaarnerunngimmata. Soorunami pingaarput kisianni iliuuseqarnikkut takussusiisuupput. Ineriartornermi takkuitsoorneqarsinnaasut taanna ilagisinnaasarpaat, taamaammat pikkorik oqaaseq piniaannarlugu imaluunniit pingaarnertut ujartornagu aamma timitaqartariaqarpoq iliuuseqarnerullunilu. Immaqa assersuutaasinnaavoq eqqarsaatissiissutaallunilu una. Karatea una pissarsiarinerani suna iliuuserigakku. Assaa torrak, iliuuseqartarnerit takusinnaavara, sukataarnerit paasisinnaavara ilaalu ilanngullugit. Pikkorinnerannarnagu. Angajoqqaassi sapinngisannguartik tamaat atuarfimmi ajunnginnissarsi qamuuna sorsuutigisimassagaat qularinngilara. Erlinnaqaasimi ilinniagaqarnerlu angajoqqaat pingaartitarivaat. Aamma ilaquttat allat, atsaappat, ajaappat, angaappat, aataa aanaa tapersersuisarput. Taanna eqqaamasassaavoq erlinnartoq. Ilaatigummi angajoqqaatut nukissat amigarsinnaasut taakkunanngaanniit tunniunneqarsinnaagamik. Tassa akisussaaqatigiinneq Taanna tiguniarisiuk aamma ilikkagassatut meerartaartussaassaasimik inuunerup ilaani. Angajoqqaallu sorsuuteqartarput misilittagaqarfigigamikku. Immaqa iluatsitatik aallaavigalugit. Aammali iluatsinngitsut nammineq ilissinnut atoqqunngisatik. Taakkulu qamani namminneq nalunngiinnarsinnaasarpaat. Taamaammat ilungersortaqaat. Taamaattumik oqaaqqissaarutai qatsukkaluarusigilluunniit sapinngisannguarsi tamaat isertissinnaasasi tigooqqarniarisigit, qaqugorsuarmut iluaqutigisinnaagassigit. Aamma nalunngilara Allorfik, atorfigeriarakku taalaassavara. Unammisitsimmat 10. D-kkut ajugaanikuususi, taamanikkut 8. D-ugallarassi Perti ilinniartitsisoralugu. Atsersimallugu The Gambler. Taanna aningaasanoornermik ajornartorsiuteqartunut tunngasuuvoq. Filmiliorpusi ilumoorsaarlusi, atuarfiup silataani nalluttuusaarlusi. Imaluunniit ilumoorpisi? Inukkattuusaarlusi, paarilerlusi. Allaat taamanikkut naalakkersuisuusoq Doris Jakobsen Jensen oqarpoq assut eqqarsaatissinneqarsimalluni. Qanormita ilaa eqqarsarpa? Kiisalu innersuullugu filmi taanna Allorfiup niqartagaaniittut alakkaqqullugu paasissutissanik pingaartunik imaqarmat. Taamaammat inuiaqatigiinnut aamma tunniussaqarpusi pingaarutilimmik. Tamannalu ingerlatittarniarisiuk paasisasilu siammarterlugit. Maanilu peqataasut takusimanngikkussiuk allorfik.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Naggataagut oqarusuppunga pilluaqqigitsi, angajoqqaallu ilissi neriuppunga suli tapersersuiuassasusi. Ilaannikkut inersimasorsuugaluarluniluunniit tapersersorneqarnissaq pisariaqarsinnaasarmat. Aammalu akisussaaffik tassunga killeqanngilaq, meeraq suli ineriartorpoq. Naalliunnarnerpaaffia nuannernerpaaffiatalu tikippaa. Attavik, tilknytning. Pilersitarsi inunngorneraniit mianerisiuk. Ilissi kisissi attavik taanna kipisinnaagassiuk. Meeqqap taanna kissaatiginngisaannarmagu namminerlu kipinissaa ujartussanagu. Immaqa ulluinnarni taanna eqqarsaatigineqarpallaarneq ajorpoq. Neriuppungalu eqqarsaatissisinnaasimassallusi tassunga tunngasumik. Meeqqasimi ulluni tiginissaminnut piareersarput. Taamaammat tigitinnagit asanninnermik pilluarnermillu misigitinnissaa eqqaamalluarisiuk aamma ullumikkut. Qujan. Atuarfiup siulersuisuiniit oqaaseqartoqareermat atuartut allagartartaartinneqarput. Haalamorujavugut. karakteritigullu angusarineqartut taagorneqarmata atuartut qulingiluat A-mik ataatsimik angusisimapput, atuartut pingasut A-nik pingasunik angusisimallutik, atuartullu ataatsip A-t marluk angusimavai. Una ilumoorpaa, Kaapa arfineq-pingasoraarluni aarsimavoq, aat. Aas. Angusarinnerpaasullu marluk A-nik amerlanerusunik angusaqarsimapput. A-nik arfineq-pingasunik angusaqarpoq Kaapa Lynge. Nukaaraq arfineq-marlunnik aarsimasoq. Saara. Nukaaraq Lennart Olsen A-nik arfineq-marlunnik angusaqarpoq. Ersaattaateqqilaarniartigit. Ila. Karakteritigut A-mik angusaqarsimasut naasunnaatsillugit tunineqareermata atuartut siuariaateqarsimasutut maluginiarneqarsimasut toqqarneqarput. Atuaqatigiit akornanni siuariaateqarsimasumik ilinniartitsisunik maluginiarneqarsimasumik toqqaasarpugut. Taamaattumik 10. D-ninngaanniit toqqarneqarpoq Sara Olsen, 10. D. Sara pilluarit. Imatullu oqaasertaqarpoq. Atuartitsivinni siuariaateqarnerit suliassanillu aallussisarnerit maluginiarneqarsimammat. Taava aamma klassi aappaani taamaaliornikuuvugut. Siuariaatilittut akissarsitinneqarpoq 10. E-niit Aqqalu Aaland. Pilluarit. Aamma taanna imatut oqaasertaqarpoq. Atuartitsivinni siuariaateqarnerit suliassanillu aallussinerit maluginiarneqarsimammat. Qujanarsuaq. Aamma immikkut maluginiarneqartut pingasut 3000 koruuninik aningaasartalerlugit akissarsitinneqarput. Taava tulliit akissarsiassat Qeqqata Kommuniani borgmesterip tunniutissavai. Tassa siulliit tunniussassarput imaattoq. Angusarinnerpaatut taasinnaasarput agguaqatigiissillugu. Agguaqatigiissillugit, taatsersoriarlugit taava soorunami gennemsnitsi taanna imaattussaaq. Annerpaamik angusaqarsimasoq maannaqqugaluarparput Nukaaraq Olsen. Taanna imatut oqaasertaqarpoq. Atuartitsivinni angusatit agguaqatigiissillutik qaffasinnerpaammata. Taannalu Qeqqata Kommuniani gavekortinnapput 3000 kroner nalinga. Tullia atuanngitsuunnginnerpaaq. Tassa Qeqqata Kommuniata pingaartitarivaa atuartut peqquteqaratik atuanngitsuunngivinnissaat, atuartuaannarnissaat kissaatigalugu. Tassaavorlu Arnavaraq Mathiassen, 10. E. Taanna imatut oqaasertaqarpoq. Atuartitsivinni amerlanerpaani atuarsimagavit atuanngitsuunnginnerpaallutillu. Aamma taanna 3000 kronimik naleqarpoq. Taava tullia naggataaq. Ilinniartitsisoqatigiit ataatsimoorluta aalajangersimavarput eqqartuinitsigut. Atuartut taanna siuariaatilittut taaneqarpoq. Aamma Qeqqata Kommuniata anguniakkanut ilagivaat atuartut siuariaatillit maluginiarneqassasut. Taannaavorlu 10.1-inngaanneersoq Inutsiaq Olsen Hinson. Kisianni oqaasertaqarpoq. Atuartitsivinni tamani atuarnissannut piareersimajuaannarsimagavit siuariaateqarlutillu. Taanna aamma 3000 kronimik naleqarpoq. Taakkua akissarsisimajuaqqilaaritsi, assiliteqqilaartussaagassi uani. Atuaqatigiit sinnerlugit Helena Maria oqaaseqarpoq Arnavaraq nikorfaqatigalugu. Asasigut ilinniartitsisut pisortallu. Qujanaq ukiunut qulinut sukataarlusi ilinniartikkusulluta. Ilinniartikkatsigut ilikkagaqarluarnikooqaagullu siunissamilu ilikkakkagut atorluarumaarpagut. Qujavugut uagut pilluta sukataarnikuusimagassi, qasusarsimassaqaasi, nersunaqaasilu aammami pilukalaartorujussuusimagatta. Qujavugullu aamma ilinniartitsisunut qimagunnikunut, illoqarfinnullu allanut nuunnikunut. Atuarnerpullu naammassigatsigu maqaasinassaqaasi, avissaalernerpullu imaannaanngeqaaq. Unganaqaasilu siunissami ilikkakkagut atorluarumaarpagut. Qujanarlu ukiunut qulinut. 10.E-mi klasselederi Anna Maliannguaq Sandgreen. 10.E-kkormiut uunganikuilaarit. Atuarunnaartunut qujassuteqarpoq. Klasselederinngoqqaarpunga 9. klassimi. 9. klassi qiteqqukkissi. Tigoqqaarassi imaannaanngeqaaq. Millianerit. Ikattoriaq qiangajallunga angerlarnikuuvunga. Kisianni ukiut ingerlanerini ataasiakkaaqqissaarlusi ilisarisimalerassi. Tassaavusi. Atuaqatigiinni, atuartittakkanni inuttut ataasiakkaatut qaninnerpaasakka. Ima ilisarisimasaqatigiitsigivugut atuarfimmi, angerlarsimaffimmi, atuarfiup avataani assigiinngitsut ammasumik eqqartortarpagut. Qujanarlu atuartuugassi ataasiakkaaqqissaarlusi kinaassusersi takutittarassiuk. Ataqqinnillusi, angusaqarusussuseqarlusi, nalunngilaralu siunissami pitsaanerpaamik angusaqarumaartusi. Qujanarsuaq. Ajunngitsunnguuniarisi. Pilluarit. Qujan. 10.D-mi klasselederi Berti Janeuska erninermut atatillugu sulinngiffeqarallartoq aamma qujassuteqarpoq. Oqaatigiumasailu Annelise Kreutzmannip atuarpai. Atuartuutinnguagut ullumikkut tamavinnguassi eqqaamangaarlusi meeqqat atuarfiannik naammassinnillusi allagartartaarnissinnik uummammik pisumik pilluangaaritsi. Ilissilu angajoqqaat aamma pilluaritsi qitornassi ukiuni qulini atuarneranik tapersersuisimallusi naammassinninnerannik. Maanna meeqqat atuarfiat atuaqatigisimassasilu qimallugit aqqutit nutaat atorlugit siumut ingerlavigerusutassinnut ingerlariaqqissinnaalerpusi. Eqqaamaniarisiuk immissinnut qamuuna atorluartarnissassinnik salliutittuarnissassinnilu inuunermi inuunererusutassinnik inerititaqarnissamut. Tamavinnguassi inuttut immikkuullarissuseqarpusi nukittuffisilu assigiinngitsuullutik. Taamaalilluni inuiannut tunniussinnaasasi sumininnguugaluarpataluunniit naliitsuujuassapput. Qujamasuuteqartarnissaq sumininnguugaluartunut inuunermik pilluarnartumik tunisisarpoq. Sunaluunniit angorusutaq aallarteqqaartarpoq eqqarsaammiit taava oqaasinnguinermut iliuuseqarnikkullu anguneqarsinnaasarluni. Aqqut taanna ingerlavigitillugu ulloqartarumaarpoq nuannersunik aammali oqimaannerusunik. Ilaatigut aqqutit unammillernartaraluartut nikallujaannikkut imminullu piumaffigiuarnikkut anguneqarsinnaajuaannarput piumavikkaanni. Ilissinnguillu nammineerlusi aqqutissassi A-miit B-mut sivisussusissaa aalajangersinnaajuaannassavarsi. Naatsunnguutissinnaavarsi uiartereqattaarsinnaavusiluunniit. Aalajangersimasarsili taannaatillugu ornittuassavarsi, ilissi nammineerlusi aquut paarigassiuk. Siunissami qaammarsumik tamannguassi kissaatigaarpassi naak ullunik ataasiakkaarinissaq pingaarnerpaagaluartoq, taannami kisiat ilusilersorsinnaagassiuk qanoq misigiffigisanerlugu. Teenitiit qujanaq ukiuni taakkunani atuartuutiginnissinnut. Ukiuni atuartitsiffigisimasanni sorpassuarnik misigisaqarfigaassi ullut nuannersut, ullut unammillernalaarsinnaasut, ullulli tamarmik qamuuna uanni pisuunnguallatsitsisut ilinniarfigisakkalu. Qanortoq aamma ilissinnguit inuunererusutassinnik ilusilersuinissigut arlaatigut tunniussinnaasimasakka iluaqutigisinnaaniarisigit. Sorpassuarnik eqqaasassaqaraluaqisoq naatsumik tamanut qujavunga suleqatigilluartarsimanitsinnullu. Tamanik ajunnginnerpaamik kissaatigaarlusi pilluaritsi. Asannittumi inuulluaqqusillunga Perti. Ukua Pertip aamma angutilaaqqusai 8. klassiullusi siunissami immaqa takorluuisimagassi allatasi angutilaaqqusai amerlanngikkaluarput. Kingulliullunilu oqaaseqarpoq angajoqqaaq Uwe Rosing Olsen. Uanga aamma qujassuteqalaarniarpunga atuarfimmut ataatatut tunniussimasarsi annertuvoq. Aamma suliarisimasarsi annertuvoq inuusuttunnguit ukua pillugit. Kisianni aamma nersualaarilaarniarpunga inuusuttunnguanik. Ullumikkununa oqartoqartartoq ilaatigut inuusuttut allanngoqisut. Immaqa mobiilini allanillu taamaallaat sammisaqartut. Taamatut saqqummiiniartoqartarami kisianni uanga taama isumaqannginnama. Uanga allatorluinnaq isumaqarama isigisakka tunngavigalugit. Atuaqatigiit ukua 10. klassit ilaanni nukappiararpaaluit ukiualuit isiginnaarsimavakka qanoq ineriartortut. Atuarnikkut, inuuniarnikkut, aammalu nunaminnik atuinikkut, kulturiminnik ingerlatsinikkut. Takusimasakka tassaapput nukappiaqqat massakkut nukappianngortut piumassusilerujussuit, piginnaanilerujussuit, nunaminnik atuisinnaasut, aarlerinanngitsut Kalaallit Nunaanni najugaqartussatut, aammalu Kalaallit Nunaanni tunngaveqartussatut, aamma nalunngilara taamaattuartussaasoq taakkununnga. Arlaqarput nukappiaqqat maani tikkuarsinnaasakka ullukkut soraarlutillu pikunngassapput qimmitit piareersariartorlugit imaluunniit piniariarlutik aallassapput pissarsiorlugit nerisassaanni. Imaluunniit angajoqqaaminnut angerlaassillutik. Nunatsinni inuuneq taamaakkami, taamaattariaqarami, marloqiusaagami. Atuagarsorneq inuunerisinnaavarput, qarasersorneq inuunerisinnaavarput. Kisianni naammanngilaq. Inuttut iliuutsitut inuussagaanni nuna pigisaalu inooriaaserlu aamma tapertaasariaqarput, peqataasariaqarput pinngitsooratik. Taanna takutipparsi, qujanarujussuaq, siunissaq isumalluarnaqaaq kalaaliulluni. Qujanaq. Uuma qujanaq. Nalunnguarfiup Atuarfiani 10. klassimi aammalu specialklassimi atuarunnaartut naggataartinneqarnerat naammassimmat atuaqatigiiaat assilisipput.